Парсте кортынь кудов сынь ды вана мезе мон кортынь. Киньгак эрявля эрявите. Ну, мон вейке только мерить, тосо мокш эрзянь чи. Моем истя чить а эрсекшнить, ули мокш ды эрзянь чи. Ну, весе, в общем, тенень саезь мелезэст. Мон а содан, бути монь те, кудат меремс рус выступлениясь, фу ты, вот сюда сэрдинь, но вместе кортатано только русский, русский, рузонь валка лисить эйстэнек апак лотксе. Вот если кудонть вакссо ульнесь скульптура кавто, цёра ды ава. Покш сэрей пенопластонь красезь весе эрзянь одежасо, он вариант теезян безобразия кошто эдим пуринк, кода, кода а визькстэнк истят вещат путомс. И вот когда тезэн совинек, ульнесь пек паро выставкат детской, музыка, детской художественной школы, кукольной театрань, истят парт произведения ульнесь эйсэнзэ. Вана мерян косо искусствась. Течи ванан то ли монь валтнэ, то ли мезесь лиясь, но не те бабатне, атятне уже уж арась. Те позор ульнесь. Ну, те вейке мон кортынь. Ну, кортынь, мон а содан, мон кортынь теде, что минекельтне улить, и видьстэ мон кортынь рус, мекс думан эрзятне не мокшотне, если, если вейцы. Мон, мон видьстэ мерень, что вана молян театра, монь вечкевикс тевем театра, вана мокшонь пьеса, мон пелензэ а чарькодян. Ну, мезе театр, келесь овсе лия. Ну, эрзятнеяк а пек кода кортыть тосо эрзянь кельсэ, но сень те мон чарькодьса, ну, кой-кить аламодо обидявсть лангс. А мон весе чарькодьса, ну, мон на чарькодьса, мезе это чарькодьса. Ну, мон ряду течи арсян кортамс. Чтобы миник вана пурнавкшнось, ули седе интересно, эря сонзо Гриша теня обидяву, эря сонзо все-таки куда-то русский подготовить. Мекс бу кортамс аволь только политикаду. Сонь налкставсь уже, и эрзя масторсо тоже. И тень чавтады, тонань, и у всех лецятады и так далее. Истя нельзя. Тынк эйстэ весе туить. Путь карата весень позоряму. Ломантень кеми раз мерят, сотон истямо кодамо. Соды мерят, ну, мезе, раз мон когака маштон, кодака, больше мон косяк кортамо теема карман. Вана, вана мезе кортан. Эряви васняяк кортамс эсине кона юткова, ки мезе может меремс, аволь только политикадо кортамс, что эрзятне кулыть, весе кулыть, кулыть, не кулутано, конечно, если картам минсь истя кортамо. Эря выступающий заранее кортаволь. Ну, например, культура, ошонь тевтнеде, школань тевтнеде. Седе интересно уливель. Они весе берень, весе берень. Да, он весе берень. Он ряд вот исяк тезэнь сынь, истя мон удивился, кодат произведения теезь и прикладное искусство эрзянь ды мокшонь. Эрзянь ды мокшонь, рузонь вейке произведения арасель. Истя жо кукольный театрась макссь эрзянь авань на ниленьгемешка куклат. Весе оршазь шокша, эрзянь, мокшонь оршамосо. Те покш мастерства эряви. Секс мон арсян, что бути минь мертян, что минек вана движениясь те моливель седе икелев, сонзэ эряви васняяк куда, куда будет теемс заранее теемс. И, а то ли истя же, куда истя же съездась, эрзянь мокшонь съездась, истя уже куда минек течи кортамо день. Весе кортыть политика, кортыть мордва туда-сюда, пропадает, не пропадает. А чтобы кортамс мейсэ минек виенек пока еще ащи. Кельсэ, культурасонть, моросо, киштемасо, театрасо, художественной произведениясо. Тедень кияк корты. Мон монень макснули задание, все равно медиа культурань коряс. Ве валга кездевак докладывать. Но если же нельзя, и кортатам только лишь минек пек береть. Береть. А аволь вадря карми седеяк береть бути карматам эсенек лангс вана истя ваномо. Секс кортан, течи ютамсынек чинть, арсян ки-бути седе толковой тевть корты, но все-таки эряви минек читнень ванстомс. Эряви седе вадрясто анокстамс. Монь весе. Сюкпря.